Nyangele sobe Thethani bantu abadala Nginqule ngetheni sicela ukuvikelwa ezintshabeni emzini omkhulu emaweni nasemiqolombeni bombozoni yokuchinela gcobeni Thethani bantu abadala thethani nabantwana beAfrika abazibhaqe boyele kwinyula yodaka abayenzelwe ngabo kufika Thethani bantu abadala thethani nabantwana beAfrika mhlawumbi ngokuthetha kweni izinto zizojika Ndibona belahla isithethe namasiko beleqa izinto zokufika abanandi bambekayo emhlabeni wabo yabo njengegama eAfrika ndinivile nisithi nina niyazizibule izinto ziyafika andiyazi ke xa zingaziwa nini thina sizozazelaphi ngoba nathi sibancinci siyafika Thethani bantu abadala thethani nabantwana beAfrika mhlawumbi xa kuthethani izinto zojika bonke bakhomba indlela singene kanti bayazazi pha phambili bazojika Thethani mathambo mhlawumbi izinto zojika Thongo fika vikela umAfrika kumagonqo ngakhokela ngesisu asikhoboza imizimba sichefa ingqondo ngenjongo zokusigcimfa izandla ncedani sohlulakele ngezi zethu izandla izinto zitshintshile akukho sihlambe esinye isandla iAfrika ayeke ukuba yabantu abamnyama ndibona kuhlutha bebale ecaleni ubhubha kancinci umzomnyama sicela ukukhanya bo wesikhoma ucimile umbane khanyisani kumnyama vuka nawe dlozi lami buyisani nokubanga unxele siyayifuna inkululeko nathi thethani bantu abadala thethani nabantwana beAfrika mhlawumbi xa kuthethani nezinto zojika ucinezelekile umzikanto ecinezelwa ngumuntu ebengene ezoceliswekile ndithi yazolathela zifunayo ebuhlanti uthatha zonke ezingathi zityebile nathi sifana nabaqhunyisela impepho ngumakhelwane phakathi kwethu akukho ukumamelana sivuma yonke into nokubumakhelwane siphehlela amanzi amnyama bezikhona impawu kodwa ngenxa yokungahoyi sizibone sizizilwanyana siyabulawa ke singcwatyo okanye sinyamalale akukho kulula kwezilokishi kunzima ukuba abantu balale lo rhulumente sisicaka saphesheya akukho yenzayo angakubulala ke xa kufuneka ehlohle sakhe uboleka imali ayibe akugqiba iphike umvebika imbizi ebika imbiba ke ngokuthi na komkhulu sawusephi pha thethani bantu abadala thethani nabantwana beAfrika mhlawumbi xa kuthethani izinto zojika sicela nisiphi into ngazokufika bantu abadala ewe kona siyoyika kodwa singekakhuleka sizimisela ngakujika sanele ukubhaka sakugqiba sityimvithika sirhuqukile nakuphangelela belungu sibe sikhoboka thethani bantu abadala thethani nabantwana beAfrika mhlawumbi xa kuthethani na izinto zojika nalombongo mhlawumbi kwindlebe ezithile uzawufika sobe lichiza mbongo yandiphilisa dini leminyaka Ngokumfamekiswa kwathina lalahlekiswa uqudiswa kwanamlichiza laqalekiswa ngeBhayibheli nanyanzeliswa ngosaqalekisa ngeBhayibheli sephakamisa anqaba amagqirha aqotho sinyangwa ngodokotela baqala basiqoba ingqondo saya ngovokoteka anqaba amangqino qobo siphila nemiguvela inqaba amagqirha khoyo aqala ngokusondeza
kanisikhuseni basombela amangcwaba sisaphila lo mongameli khokhelwa zempimbo Afrika necorona zange yakho apha eMzantsi Afrika besibulawa nosizinga baba vaccine gcwele inceku gcwele imofu eziqhathwa ngabo kufika bathi uJesu hlale nabo cause bamginya sinyamezele situka ile Bible isikhona siva Deuteronomy 23 ngamfundo sidla